Sesuai dengan instruksi atasan kita. Siap. Juragan Ma'ruf. Ya. Hari ini kita harus cari sampai ketemu yang namanya dukun. Siap. Sebab kalau hari ini kagak ketemu yang namanya dukun, berarti anak juragan kita kagak bakalan baik dari sakit. Siap. Nah, sesuai dengan jabatan kita sebagai aparat keamanan, Siap. kita bekerja dengan prosedur yang berlaku, jangan memalukan institusi. Oh, tenang, Bang. Saya akan menjalankan tugas sesuai dengan tupoksi saya, Bang. Apa itu tupoksi? Sesuai perintah, Bang. Suruh tembak kaki, saya tembak pala. Abang suruh tembak pala, saya tembak jidat. Bagus, bagus. Tapi jangan main tembak-tembok ya. Oke, kan Bang, tembok saya lagi tembakin. Iya. Dulu bang. Buset tuh bang. Ngapa? Itu bocah kita liwat kagak negor sekali. Sombong bener tuh bocah bang. Songong bang. Ini harus kita kasih pelajaran. Bang. Ya bang. Songong bener loh. Ada gua liwat sama komandan gua, lu kagak pakai negor gua. Saya lagi main HP, Bang. Songong banget lu. Ya Bang, maaf Bang, tadi lagi main HP, nggak tahu Bang. Ayo Dan. Iya. Galak banget tuh orang ya. Makan apaan ya? Bang, salah jalan kita. Kan tadi abang ngajakin nyari dukun. Iya benar. Kok kesana lagi nih, mau balik lagi pulang bang? Wah, iya kita kesana. Ah. Bang, mau kemana bang? Kurang ajar lo, anak kecil pakai nanya gua. Mau tahu urusan orang tua? Lah gua apa lu? Gua kalau lewat jangan pakai tanya-tanya. Gua mau kemana ke urusan gua? Ya bang, maaf bang. Anak baru kemarin pakai mau nanya-nanya tahu urusan orang tua. Ya bang, maaf bang, maaf ya bang. Sekolah di mana lu? Lu sekolah nggak? Sekolah bang. Lulus? Lulus. Punya ijazah? Punya. Tapi ijazah buat apaan bang? Yang penting mah skill. Ijazah mah cuma kertas. Buset, ini bocah. Sekarang gua nanya, skill lu apa? Matematik. Nah, gua tebakin. 2 tambah 2 berapa? 4. 4 tambah 4? 8. 8 tambah 8 tambah 10 berapa? Banyak bang. Nah, yang kedua nih, gua mau tanya skill lo. Lu tahu nggak rumah dukun? Kagak tahu bang. Kagak tahu? Nggak tahu. Bagaimana lu pemuda kagak tahu? Katanya lulus, katanya sekolah, katanya punya ijazah. Masa dukun aja kagak tahu dari mana rumahnya? Bego banget. Komandan. Ya. Siapa sih itu orang? Negor salah, nggak ditegor salah. Bodo amat dah, mau gue pikirin. Dia kagak tahu kita aparat. Bener gak bang? Aduh, di mana kita nyari dukun ini komandan? Saya juga tidak tahu. Pokoknya kita cari sampai dapat demi juragan kita. Itu bagus. Lanjutkan. Yuk. Peres amat sih ini lagi ya. Eh. Ngapa? Bikinin gua kopi. Kagak ada. Teh deh, teh. Kagak punya juga. Kalau gitu air putih aja. Sama, kagak ada. Emang apa yang kita kagak punya? Lu jadi laki kagak pernah mikir apa yang kita kagak punya. Lu tahu? Laki ya kagak punya pikiran sekali. Kita kata juga biar ngerti apa jadi laki. Bebek mulu bakal main bebek. Kita kata kagak punya kopi, kagak punya gula. Bebek lagi bebek. Tahu begitu, Bang, tadinya lu kawin sama bebek jangan sama gua. Nyari duit yang bener. Laki kagak ada pikirannya sama sekali lu. Kagak enak-enakannya gua punya laki kayak lu. Bebek mulu bebek. Cek bebek gua cekek. Iya biar ngerti, Bang. Ya Allah, Bang, emang enak banget, Bang. Kopi kagak, gula kagak, beras kagak. Bebek gua kata jual kagak boleh juga jual. Gua pengen nangis, gua malu sama tetangga. Tiap hari lu ngeselin gua mulu, Bang. Mendingan lu pergi dari sini, Bang. Lu merek kemana kek? Ngeselin gua aja lu. Kalau kena ngomel ya, nggak pagi, nggak sore, nggak siang, nggak malam. Enak gua Asal banget apa lu. Dikit, asal ngomel aja gua lu suruh pergi. Ya, so, lu mau pergi kemana kek? Merek sono. Kalau gitu sekarang juga gua pergi. Pergi sono. Gua kagak Gua pikirin. Nyanggup ngikutin Gua lu. pikirin, Bang. Lu, Bang, gua kagak pikirin, Bang. Emang gua pikirin lu. Bebek mau sih dipiara. Mending kalau punya motor bebek. Tuh motor bebek mah biar kata mati STNK-nya masih bisa dipakai buat ngojek, pulang bawa duit. Bebek mati aja bentak. Kan gua suka kesel, Bang, sama lu kesel gua, Bang. Kagak ada pikirannya sama sekali. Serimpi dari Bali. Pengki timpalannya sapu. Ngapa nasib gua jadi begini? Punya laki bikin kesel mulu. Ah, ilah tuh laki. Udah amat dah. Capek banget ya jadi orang laki. Enak banget kita yang jadi orang perempuan kagak ada enak-enaknya. Duit kagak. Beras kagak. Udah lama juga kita jalan belum nemu. Aduh. Baik. Kita tanya dulu nih sama orang perempuan. Saya tanya, Bang. Atasan. Ya. Permisi, Pak. Iya. Apa, Bang? Saya mau nanya ini. Nanya apa? Mbok tahu nggak rumah dukun? Dukun? Iya. Dukun apaan? Dukun beranak? Bukan. Dukun Dukun apaan? Orang sakti buat ngobatin. Itu orang begitu amat? Ya, dia memang serem komandan saya. Dia nggak ngomong aja serem. Iya. Apalagi dia marah. Iya benar. Dukun yang sakti yang bisa ngobatin penyakit anak juragan saya. Nah, itu. Astagfirullahaladzim. Itu gua kagak lata jelek. Gua kan ngomong yang kuat-kuat juragan. Jadi lu nyari dukun. Apa? Dukun yang bisa ngobatin anaknya aja sakit. Anak juragan. Oh, anak juragan. Dukun ya, Bang. Bentar dulu ya, Bang. Iya. Ayah pernah dengar, Bang. Ah. Ada dukun. Iya. Ya emang manjur juga sih kata orang-orang. Namanya siapa? Namanya mah si Belentek apa si Belentuk. Tinggalnya daerah mana? Bojong Kenyot. Oh, Bojong Kenyot. Iya. Ciri-cirinya, Tapi, Bang, ciri-cirinya dulu. Ciri-cirinya orangnya suka pakai kopiah hitam. Badannya kurus apa gemuk? Kagak, gemuk kagak, kurus kagak. Ya. Emang orangnya rada aneh. Iya. Maksudnya? Jadi begini, Bang. Ini ayah bilang ini. Iya. Salah abang tahu. Heeh. Jadi tuh dukun emang rada aneh. Aneh bagaimana? Jadi begini. Heeh. Kalau dia itu orangnya nggak mau, kalau dia dukun kagak mau tahu orang. Nggak mau ngaku. Kagak. Kalau abang emang mau dia bisa nolongin abang, ada satu syaratnya. Apa tenang, kalau masalah duit, jangan. Dia mah, Bang, orangnya kagak butuh duit, kagak pakai duit. Juragan saya orang kaya. Wah, tahu tuh mah. Iya. Kalau duit mah bakal gua aja. Tenang. Gua boleh Kalau duit. anak juragan saya baik, Bu. Anak juragan saya baik. Ibu jangan kata minta duit. Ibu mau umroh, ibu mau haji. Tenang aja. Oh, ya nih gue bilangin ya, gue bilangin. Emang orangnya rada aneh. Lu berdua nih ya, gue bilangin. Kalau mau dia ampe ngaku jadi dukun, Iya. gampang caranya. Lu gebukin dulu dia. Tuh. Kira-kira dia adanya di mana, Pok? Dia biasanya demennya nongkrong di bawah pohon kelapa. Cari dah yang ada pohon kelapa. Dia demen banget tuh di situ. Iya. No, di sebelah sono kan ada pohon kebun kelapa no, kebun kelapa no. Di sono ada jadi sana biasanya. Jangan lupa digebukin ya. Siap, kalau begitu terima kasih. Iya, sama-sama. Ayo, Komandan. Ya. Hati-hati ya, Bang. Ya, berangkat. Yuk. Biar dia rasain digebukin orang. Wah, kesel banget sih jadi laki, kagak ada pikirannya. Laki kerjanya main bebek doang. Lah kita mau ngopi kagak, mau ngeteh kagak, apalagi pengen makan. Biarin dosa-dosa dah gua. Biarin jadi gebugin, biarin digebugin sama orang, biar dia berasa gua ya kagak berani gebugin. Kayaknya itu tuh orangnya. Tadi kata empok-empok yang tadi, dia demennya bakal main kelapa. Nah, Kayak kopi hitam. kopi hitam. Secara fisik ini sangat meyakinkan. Ya. Bang, abang dukun kan? Bukan, saya bukan dukun. Abang pasti dukun. Ngomong aja dukun. Bukan, Bang, saya bukan dukun, saya mau orang. Bang, begini. Anak juragan gue sakit. Ini hari sekarang abang kudu obatin. Saya nggak bisa, ngobatin orang. Saya mau bukan dukun. Masalah bayaran mak, abang tinggal ngomong aja berapa. Bukan soal bayaran, Bang, bukan soal bayaran. Saya itu bukannya dukun. Bang, kalau abang ngobatin anak juragan saya sampai sembuh, abang bisa pergi haji, bisa umroh, dibikinin rumah. Tapi saya nggak bisa, Bang. Harus bisa. Orang kata bukan, saya bukan dukun. Dukun loh. Bukan, Bang, ampun, Bang, ampun, bukan. Ampun, Bang, ampun, Bang, saya bukan dukun, Bang, bukan. Maaf, Bang, makan, Bang. Tolong lu. Bukan. Pergi haji lu, umroh, dibagi duit, dibikinin rumah. Aduh, iya. Dukun bukan lu? Iya, Bang. Ngaku dukun. Iya. Iya, Bang. Saya dukun, Bang. Saya dukun. Mana yang mau diobatin? Nah, tadi ngomong gitu. Nggak percaya banget sih orang kata bukannya dukun. Ah! Ayo dukun.